Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari KKN UNER Kelompok Seluruh Buruh di Desa Manyarjo, Kecamatan Manyar, Kabupaten Gresik. Di sini kami akan menayangkan video tentang etika batu dan bersin yang benar di tempat umum. Berikut adalah video etika batu dan bersin yang salah. Berikut adalah video etika batu dan bersin yang benar. Sekian video dari kami, semoga bermanfaat. Kurang lebihnya kami mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.